Hayi bo, suke kanjalo-ke. Gcwala wena, Gcwala wena. Hayi, sikusamaferaja-ke lesi. Yanga yanga. Bosa. Sure. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferajo. Indaba sidlala ukuba hardcore. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferajo. Indaba sidlala ukuba hardcore. Kithi amaferanjo mama's boys sobabona late. Sobachopha ifame cause the case maybe cross lane. Sebetsotsi game, sorry shame, ngozothola ipain. Ngusisela usuku uNkulunkulu ngithola iholiday. Holy name yanga yanga, ngithatha story shame hooligan. Ngiyazamazamisa ngifika ngihlostiken. Ngiyaferanja ngusikhotheni oyiphabazela inamba. Ginqa amatafula ngiyabajova ngiphakamela isaka. Hayi hayi yo, umferanjo ngidubula amakhanda komrapper ngudesperado. Ubona ngale rap seligugile limbe lirathukile. Somferanje nale jini endala edabukile. Gidagida mesijebhula sigiya ngesabula. Jova jova isidumba saginqiwe gethu umaqabula. Asinanembeza siphezulu esikufundelayo. Nyakazi ihaqasi senza konke esidume ngakho. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. Rap song ozomesa nami uthanda i-mic on. Ngumshaye manqaku mina ofika shaye high scores hardcore. Nangumrapper wakhe akezwe naye flow. Ngeke ashaye u5 sizwe ngaye kusasa u-past 4. Sithi silinyusa ama-rapper sihlisela izinga ngapha hip hop inochatho wona sayinikeza izinqa. Bavala umnyango bazi indaba yabo ngisayingeni nginceke ezwini kushuthe yami sithi ibhayibheli. Wonke amakati ngizowadlalisa okwenkosini moskile esihlobisa amavesi azibone rostil shompintshi uma ungibona ngiferanje ngishawa okotini uzokhulelwa isipoku ugcina uzithola ususegostini ngimpica abadala umshokobezi ngibiza usadam amarepha azominza esatha zama ukushaya idadam mokuqhasa iskili uthinta izinja zomferanjo noma bengivalela ngizoma emva kwalo ngenayo. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. Ngisicila semizwa ngivuke ngathi ngilale epayipini vela nginalo iwasho ungabongibuza ukuthi isikhathini bathi sosikhotheni ngoba sifika sibabhampela uzothi ngeke ngiye ndawo vele namhlanje anginandlela. Style sami siyakhila zonke zami ziphusha uburoughneck lova badegrade ngoba sebebheka i-success fuck trap ngibadova ngenkathi ngishaya i-gun track sabanga nezibi vele ngi-ili ngidinga i-dustpan ngeke ngitshele next ngoba ngisiqalo nesiphetho sifika sidala emlibe ekathi sengivala unethesho aphenduka u-Adam fast ngimdake ngesithelo sebethi unengalende ngoba ngibabambe ngomthetho vulo kangaka ubone kuphakamisa izazi ngibajampisa istradi ngifike egetho ngibadalisa igadi ngihlaphaza isikatsho ngayishayisa naphalaza isicrown fika amaferanje holi holi ucatshangisa isikhali. Ye wena ntsha, gcwala wena ntsha nokuphahlaza ngebhonya lekhanda uphuza igazi wena. Gcwala wena mxaka. Ye wena, izamaferanja le. Uphinde umgcwale. Yo. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha. Hayi yo, umferanjo. Indaba sidlala ukuba hardcore. One step siyabaduda, two steps sukehubela sakusha.